gan ar llaw. Daeth yma am ei addysgar diwydiant gai barhaw. A tŵbyd wrth gyfnewid ei diwydiant ac ei hir. A ddaflad ma pwysiado ei ddechrau gyriadur. Hei! Karamo, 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 Karamo. Karamo, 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 Karamo. Karamo, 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 Karamo. Karamo, Karamo, Karamo. Beth ydi dyfodol anweledig? Wel, da ni'n meddwl am trio fynd i'r top, de. Ie. Fwy na Oasis, fwy na U2, de. Sut ti'n mynd i neud yna? Da ni dechrau campaign, mae gen i manager, Dewi Brysor. Iawn. A mae o'n dechrau cael y cogs yn troi. Ie. A da ni am wneud gigs yn States blwyddyn nesa. Ie. Lle yn America? Mae gen i un yn New York, di'n yntad, dwi'n meddwl. Wel, diolch anweledig.